Mashaka mshaki. Maji, maji. Ele mafumbu ni yatru, ele yatru ina biase, ele mafumbu ni yatru, banda bwa ina ushe. Odi. Karibu. Nasungia. Karibu mwananyangu, fajije wao. Ah, ndjema, alhamdulillah. Je trongo. Ah, trongo pole pole tu. Sona ulemewa, lemewa. Ewa, trongo za manga pvusa pvanu zuki. Una problème mwananyangu? Swafi. De Mungu atudjaanlia zilawe. Kangwa benzi, yo problème trini? Kwanza lawana na mtrumshe wangu ule. Kanga trini, ulawana na mshe waho. Karilawana zuki wangu. Kanga, lisha uregeye na mshe waho, ndo wale wana waho. Wami tsisi d'accord na shitiyo, nsohambia. Zuki. Be. Wamona ndola ifu, ile pvanu madzama riziki yako. Tsadje tsiregea waho ne ntsofanyiwa uripindru, yaani ntso gadwa, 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 ntsokana manakse, mariziki yako mu, tsilawa daguno. Ni pvanu shitwenjisa hao pvanu. Ehe. Ntsaha urenge wanangu wale ujo ukenao pvanu walele pvanu. Mana natsa urangu tsilawana na meo basi, wanatso wasuhea no shuka tu pvapvo meo wasu watokomeza pvapvo. Natso pvendza uwarenge, uwalele, mana mtsono amba wawe mlezi. Mana udo wanlela, alhamdulillah, tana para pvanu tana ndafungia, leo pvanu tsipvendze amba wanangu wasulelwe na mtru wangina ne katso. Kanga, maesha leo ya madziro, uono mwedeli na tambiha na wawe. Leo tsa ujoni pve wana tsa wao. Maya watso kubali shitiyo. Maya wo mlishe wo ne kakubali, kakubali, pve natso pvendza ulele wana tsao. Au, sena na hadisi na waye. Kula trongo ntso janjo no hambi. Ura hadisi na waye mana una mba mketsi rangu la renyo. Asa uka mde pvanu watsosoma watsopara ngajo ikruweli pvapvo. Mana wono wana wangu mba waka waja vacances. Wami wana tsao mokana wami paka wapare bac zao malidze msomo wao, waolera udo wajua nkasi dja Maore, au wasi continuer msomo wao. Basi enda hadisa uzuri na mdzadze wao, ba mtsatso pvendza, wana na mma wana waho. Isha usurendegeze luhayo, shitwe madza ifu, ifu. Ntsao lele wana tsao. Ulishe ndo layi. Basi wami tsisina problème mana wao wana wangu. Tsisojua nalisha damu yangu ya ndanatsi tukatezo, ne kama ya kubali, ntsorenga wana wao. Ziba mana ntsonifanya pvanu ta kabla ulawa, ehe, urikate zibiwa udunge kamba. Olo. Unayi mwanya utsindza bia wami au tsanu saidi. Ah, basi mtru mu msaidi mwanya raha yo tsitrongo mbovu. Utsojua msaidi. Apvo tsitrongo arikate bia, pvapvo wamoni pvapvo. Mana pvale mtru mwangu watrongo mtru tia na nyahe pare. Ewa. Wa kingi, kingi. Basi wami, era hadisi na mshe wao, bentsa uhadisi fecho na mshe wao. Mana pvanu maesha yendro kwa mana ya madziro. Mwamwenda ta mtru arenge mwana watru asimleya Farantsa au La Réunion. Watru wamokia location, location, wapvo pia watru ungia masera. Ah, wami tsi namna yo, sio lo zuru dunia. Nsena na hadisi na mdzadze wangu. Haenda basi. Walo mwanya. Kabisa tatambo enda. Zuki ba. Sotsunubwereha, swafi. Na usunubwereza, duniani mtru una maondo, una raha, trongo pia de duniani bana. Welewa, kutsojua kana raha tu, ifu ni maondo. Ewa, hayi. Wama za mwana ngoma o alawa. Alawa, sabu sona uhondo ta mloro kwa ngoma ilawa. Sha, mtru katse uwa, de usikira mbapvo tsi hondo, sha, usurongo shtu. Ah, basi, Zuki nsenda nishi. Ehe, kwaheri basi. Ndo namna, marahaba. Ewa. Masikini mwananyangu. Amba bwe mndru kweli, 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 wala wana. Asikasikitsa leya, ulezi wahe basi yana ushuka tu. Ngwatso mswami. Zuki wangu, eh. Zuki. Be. Afa wapi? Tsami tsiketsi pvanu baba. Karibu. Ewa. Naye haraka baba. Ewa. Zuki wangu basi ya mahadisi mdzadze wangu yakubali. Ewa. Arongoa utsojua urenge wana ukena uho ta uwalodzi wawe de ujuao. Yari utsojua warenge. Utsojua urenge waswiri. Ehe, rihadisi ana namba utsojua urenge wana tsao. Ewa. Na mi trongo itso nishivia swafi mana pvo ntsojua mba wanangu wa La Réunion wasoma. Kapvu délinquance mwingi uhu, wanangu watsosoma, alhamdulillah, waangalie maesha umeso. Pvapvo, risure mambie pvanu, wamna wawe, tarikate zibie, wamulawa, uwapvingi. Ewa, basi pvapvo lazimu wana mba udungana wana mdzadze waho, mwende la mairie, Mana basi mani mapesa mwende mwafanye zi mapapia mba musini pva dhwamana na tsawao. Pvo rilawe pvanu, mana basi, yo ketsuka tambo, suba pia tuzo vile na tribunal urongowe kamba odo urongowe dhwamana. Be sabu hadisa uzuri na mdzadze wa mana wa mi tsitsaha meso oho, mwananyangu radja ramana. Farsi mana na tini. Wo mtru ndele wanangu ntsodjibu amba uswali lale ndjo mana na mlezi wanangu. Ah, mana pvanu watru amba mwenda tao wakia La Réunion na Farantsa wasifikiri wo pvwa marke, wa mi tsitsaha mwananyangu, radja ramana meso, be mi tsitsaha tata wa wana wangu, ntsofanya jitihadi ta wasome, warege Maore pvanu salama salimina. Zikwangu, wa mi tsisina tambu, rengana tsauke nao, walele uhu, yo tsi tambu. Kambwa be. Wa mi sudjo zura mba mwana yo tambu, malezi yo tsi trongo ndzangu. Pvapvo tsi upva pia trongo zo nane kao, una tambu, una wao, utsaha mwana marke, utsodjo uhire unu dzise, neka tsi nanu, usaidi. Mwananyangu, wa mi yo taha tatsule, ita upara pvapvo. Leo tsi ndo tsodja ni wa utambisha mba nipveleshe ile, wa mi wa wana wangu, ramoja ritsodja, karisija, karitsodja. Be tsitsodja na utambisha mba ntsaha ile, ntsaha ile. Wa mi muhimu wangu, wana wao wapare msomo, wapare maesha yao meso. Basi kamwe shitru nitsahao. Elewa? Pvapvo le namna, pvapvo narengeledze shitrongo, wa mola wa. Mana udjua mba fumosi, ilazimu nirenge ivole, pvapvo ilazimu nifanye jitihadi, anga, na tsindze billet, pare. Pvapvo, lazimu nsaidie billet. Kasi tatabu. Yo. Pvapvo ilazimu juste uvinge passeport zao, carte d'identité zao, lera ira tsindze billet. Mana udjibe uzikwangu. Ah, mwananyangu basi wamsolisha matambo. Mwananyangu msoba moja moja. Zikwangu wana roho ndjema zofi. Wawe mwana wangu, shingana mbaso wananya, be wa mde na ude na una tambu zaho. Elewa? Sikiazuki. Pvapvo nde namna. Wakambwa benzi. Ah, pvapvo, nsenda, nde nazungu zitrongo ta, ewa, msafara uhime. Kambwa benzi. Pvapvo nde namna baji. Ewa. Mwananyangu ule sifikira mba stambiha. Be, nisitawakali Mungu nipvenge wana tsao, nifanye jitihadi ta wasome. Be, uda stambiha mana tsono maundu, midayo, wa mi tsisifanya hazi, be hazi yangu nilime, watru wale feleke yombo, na feleke nyongo, ta tsi wala para pvale, apvasa na mwana hazi wahe nimlodze, bwenu ule tsiyo trongo kasikiri. Be, tama yangu ina Mwezi Mungu, wana wao watsosoma kamgwa benzi. Karibu. Zukwangu. Karibu ngie. Bismillah. Ewa, karibu ngie, fanyeje wao? Ah, hayi, fanya alhamdulillah. Pvanu tsi kiamba ujana, kuja djo nuhone. Tijera ngujana. Sho ndise na wana tsa sabu msomo sendelea, trongo za fete. Fete, alhamdulillah, wana tsao, wasalia para zibaki. Wa babu wa fete, alhamdulillah, rabbil alamin. Shukra, ederi tsaha urako, mia Mungu ama na tsa, alhamdulillah, wasome. Basi, karibu zukara njoketsi. Rihadisi be. Ewa, tsomo wona. Ah, wamtsa pvanu. Wandje mkala renyo hota. Mta sonkiani. Ah, rabani mwananyangu, rabani trongo za fete, tobe pvanu nakujonga datu, na hazi wangu wado. Unaenda basi? Ah, pvanu nakotsaha nudzise. Mana sona usuhedza uju. Yaani usuunda nyumba zaho, usona usuveleya magari hunu, amba yaudziwe. Nakutsaha nudzise amba waufanya hazi La Réunion hu. Mwananyangu wa usubutu undzisa amba wamufanya hazi La Réunion. Wamtsifanya hazi La Réunion. Problème nde ipvi. Ndepvo wona amba sengedza nyumba iyo sipveleha magari nisina hana maesha yangu. Pvapvo ye trini, fikira trini ndo waipara sovi sona hawa. Wotsana mbitri. Yo maesha ya madzitrini. Yo zo nde marke za nangu ndo wazirenga ufanya utongo. Sizo. Yo nde kanga. Marke paro wapveleha vacances, walishi tu ho sujadza hunu na ufanya nde trongo za. Wala mko paro ndo sha ta mwana riali. Basi kila mwaha, nupvelesha certificat de scolarité za wana wao kulipvwa marke hunu. Wana wao kanga. Wana wao. Wao ndo walisao, wao ndo wanosao, wao ndo wapvakai, wamokodza wana wao, wao watelefonia. Trini nde ujua ya natsao. Wami tsilishi pvanu, amba La Réunion na Farantsa na twandra woho, wao bulwa marke zao, wanyu mbulwa na marke, lazimu ngali wanatsao. Be, kayaka lazimu warenga marke zao, tu mwazirumia wanyu mlio, na lazimu wasima baba hunu na wamao, ripare marke zo. Ewa, pvapvo lazimu ani, mwana waho nimleye, wami nupveleshe, kila mwezi nupveleshe location mwana alipvwayo, ne? Ah, basi mtru ndo na mwana ngu La Réunion. Ah. Mwana waho, djeli wao wakutsaha ule mwana waho pare location yo. Mana tsi nukusi garder mwana waho, au wandra ketsi La Réunion mwana waho wamsomedza. Wawe, wawe. Non, non, non. Kanga nivulikiye, tsuambia tsi ni siku wako nambia mba utsaha udjo nipve wana waho. Tsuhambia he mwananyangu. Walele be tsambe urenge marke zaho. Basi, wana wana tsu wale carte GG. Tsurenga nde zaho, basi wo ulipvwa. Ewa, marke zangu nilipvwao, isoshinda zile wana tsaha nwanunle kaye, nwafanye pia trongo zao nwanunle nguo. Nilipve facture ya madji, wao sifikirisha na ila wao wamwipara hali. Wamufanya hazi, au nde location yao na wana wangu nde rirumiao. Ndo pvapvo mwana unamba na waha mwana nyumba, pvapvo kamoro yaho isuhodza, mba pvapvo nde location yao, wana wao kusina na tsena, mba pvale wami tsina wana. Ne. Meso wana waho wamosoma. Watsonifikira mba mi ngi pvapvi, watsonifikiri tahata. Lena mne zuki. Tini nde witsao. Yole mana wakoresha tu anatsalo renge marke zo wajitera na shiko watsao usunda nyumba yaho na wasiribaki. Wele uswajirisa na usuudza na magari, wasiribaki. Basi wami karsujua za ufanya. Basi wami mwananyangu rangu wale ujua mba mi nakubeda magari maure pvanu ya hudza, na kura Morisi na inunua zitru na izi hudza. Ha? Zizo kaza tsotosha tu paka urengele marke za wana, wana. Nemba ni dahambia mba murenga marke za wana ho, wana wao ndi bwara lingapvi, na mberoni wana wao, rema vanteri yaho, na mbe wana wao ndi bwara lingapvi. Wamtsiji, bera nguleo, tsofarikishana. Uelewa? Ehe. Udjama unu tsofa mana djatsi paramba usunvingi ya kinyume utsi mdjema zangu. Ewa. Wanu kamwe rangu leo ni bauhi. Ewa, mana tsiwaha nyumba iyo, wami tsi mdjema zao, mana tsirenge nde marke za wana waho. Ehe, urumia marke za wana wangu. Basi wanangu, lazima wake tu oho, walele be usurumie marke zao. Ke lazima kula mwezi wa hizibele ya hunu. Ewa. Trongo zao oho, wa urenge marke zaho, na wana ho mzurumie. Be za wana wangu usuzurumie. Ewa. Ukia? Wamtsaka na ilo qualité izo. Mana pvale ukawanambia mba utsaha wana waho wasome. Bele ukawanambia qualité izo, wapvo na swamilihane, wapvo bora wana waho. Wadja upare. Pveleshe wanangu hunu. Basi kapsi ukanshinda. Tabu, kaushinda. Ukanshinda. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Zo kweli ndo madzao wabole wapara baki zao, watsojua wafanye hazi, au waengeze msomo. Iyo nde mana kaushinda. Bele ra waka hunu wakondra mboya. Wawe wade wakuwa djana para wanambia. Beka msitamu mwananyangu, tsuswamira nkule mengu ntakiyama, wana ho watsodja. Mbeleshe wanangu hunu. Ewa kapsitamu. Ngetu wanangu, kasuje vacances, kasufanya ndrongo tsoko, tsina bo surenga marke zo wa ishtari na shikwa, wahundra nde nyumba za. Ewa, utsojua rongo kila ya waridi ya tamani, utsojua wirongo. Wangu wana waparo waona wadja vacances pvanu. Tsakana hambia pvanu tsao paka wamosoma ndo watsodja pvanu. Beka usitamu. Be zinu nakozilinda, mba suku so wasili. Mana kapvushitu ya peu duniani pvanu rahana marke. Mali watsosubutu urenge sembe ya undzonyo nulu, sibabu mali. Na nyumbani kasitsa, utsojua wirenge, ngala, iye tsuguvu ya mwinda wana waho. Usuje wa djandru za sheri. Uza djandru za sheri. Tsuhambia rangu leo, ni bauhi, wamtsi mdjema zaho, mana unvingia kinyume, wa una roho mbi nami. Ehe, uelewa? Tsikubali. Leo ni usule la nangu, walele tu be usurumie marke zao. La, masikini wami. Amwe sa rangu leo, ni bahu wamwenda wopvele hanangu hunu. Esa ni bahu iswafu. Kana udjama wami kena udjama. Kapsitamu. Pvwaleo, kanga, tswambia pvwaleo pvwameso. Enda, hima ndedza. Hima ndedza. Wasina wa ntsobaki pvanu. Ntsobaki pvanu engala nyumba ho tuna men. Fahamu jwa yone, yone nde nguvu za mwili za nangu. La ilaha illallah. Para mazahad. Esa ni bahu iswafu. Mtru una baba una zulu, fa ulare nde roho yahe. Lo wana hahe wasomo. Maesha yahe na mdzadze wahe lo kweli kweli baba ula subutu adja nambia mba tsirenge marke za wana wahe. Basi wana wala tswale ya qualité GG. Wami mtru tsasoma. Shitunde ya ula rinyoho nde location ya wana tsawa. Wami tsina wana wangu. Pvapvo tsitsolisha économie, tsitsojua nangia mamtsango. Mana swa maoro ngia mamtsango, rifanya, ridjaruwaha, au rifanya maesha yangina. Bele utsi ya lahimi, kasi elewa, amba wana wale tsu wasomedza. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwezi Mungu natso ndipviliao, be tsi mtru wangina. Wala tsitsana mwana tsena djahangu pvanu. Mashaka mshaki. Maj, maj. Sema.